Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão tatoli lia ne'e ba foin-sa'e sira iha munisípiu Ainaro, bainhira vizita Koléjiu Santa Josefina Bakhita, Eskola Pré-Sekundária no Sekundária Katólika Santa Maria, sábadu semana ne'e. Xanana hateten rai Timor ne'e foin-sa'e sira-nian, tan ne'e foin-sa'e sira tenke respeitu no kontinua estuda tanba tinan hirak ba oin rai ne'e sei lidera husi foin-sa'e sira. Tanba rai ne'e sei entrega ba imi-nia liman. Imi hanoin ona ba ida-ne'e ka lae? Katak rai ne'e ami liu ona. Aat ka di'ak ami halo tiha ona, ami liu tiha ona. Agora imi, tinan hirak tan imi maka iha responsabilidade atu kaer rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak imi tenke asume iha imi-nia fuan, iha imi-nia laran. Sé tan? Ne'ebé hanoin didi'ak katak imi iha ona idade atu prepara an, maibé nunka bele haluha katak imi tinan hirak tan rai ne'e sei iha imi-nia liman. Sei iha imi-nia liman. Tanba ne'e tenke estuda. Amá apá sira, balun kala iha kbiit uitoan. Barak liu kala iha kbiit la iha. Hamlaha hela iha uma. Halo esforsu, sakrifísiu hotu-hotu atu haruka imi mai eskola. Atu haruka tan ba Dili ikus fali mai karik. Mas hatais tiha ona. Ami Santa Maria ninian. Ami Santa Maria ninian, vadiu tan, vadiu sa'e. Ikus fali mai. Kuandu Ainaro presiza imi atu kaer, atu hadi'a, atu dudu, imi la iha. Iha ha'u-nia liman. Iha vizita ne'e estudante sira simu líder karizmátiku ne'e ho dahur no hasai foto hamutuk antes kontinua fali viajen ba suku Maununu. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.